everyone. It's wonderful to celebrate Shabbat with you. As you can tell, it's Golden Night Shabbat. If you wish you were at the game, imagine we're all on an ice rink right now. We're going to begin our service on page 10, Yedid Nefesh. Yedid Nefesh, Avarachaman, Mishok Avdak, Eretz Onach, Yarutz Avdak, Emoaya, Ishtakaver, Mulatarach, Ki Eravo, Yedidutach, Vinofet Suf, Vekol Ta'am, Igaleina, Ufros Aviv Alai, Etzukat Shelomach, Ta'ir Eretz Mikvodach, Nagila V'nismecha bach, Ma'e Ahuv Giva Moel V'choneni Ki Me'olam. We continue, page 11, Lechune Ranana. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena, Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena, Adonai. Naria, Naria, letzur yishenu, likad mafana betoda. Naria, Naria, letzur yishenu, bizmiro Naria lo. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena, Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena, Adonai. Bottom of page 12. Arba'im shenakut bedor, va'omaram tohe levavhem, vehem lo yadu derachai, asher nishbati ve'api, im yavaun el menuchati. Shiru l'Adonai shir chadash, shiru l'Adonai kol haaretz, shiru l'Adonai baruch shemo, bazru meyom leyom yeshuato. Sapru b'gin kivodah b'chol hamim mivotav. Page 14. Yismechu hashamayim, Yismechu hashamayim, Yismechu hashamayim, v'tagel haaretz. Yismechu hashamayim, Yismechu hashamayim, Yismechu hashamayim, v'tagel haaretz. Yehiram hayam, Yehiram hayam, Yehiram hayam, umelo. Yehiram hayam, Yehiram hayam, Yehiram hayam, umelo.
ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא. We continue together, page 18, Zamru Ladonai. זמרו לאדוני בכינור, בכינור בקול זמרה, בחצוצרות בקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, זמרו לאדוני בכינור, בכינור בקול זמרה, בחצוצרות בקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלוא, תבל ויושבי בה, נהרות ימחאו חב יחד, הרים ירדנו לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים במישרים. ירם הים ומלוא, תבל ויושבי בה, נהרות ימחאו חב יחד, הרים ירדנו. We turn to page 20, Romemu. Nai nai nai, yai dai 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 dai, yai dai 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 dai, nai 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 nai, nai nai nai, yai dai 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 dai, yai dai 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 dai, nai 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 nai. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavnu le'hakodsho. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavnu le'hakodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu Romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu Romemu. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavnu le'hakodsho. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavnu le'hakodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu Romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu Romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu Romemu. If you're able to do so, please rise as we continue on page 21, Mizmor LeDavid. Mizmor LeDavid, Havu Adonai b'neinim, Havu Adonai kavod va'oz. Ay, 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 Havu Adonai kevod shemo yishtachavu Adonai b'hadrat kodesh. Kol Adonai
על המים אל הכבוד הרים אדוני על מים רבים כל אדוני בכוח כל אדוני בהדר כל אדוני שומר ארזים וישבר אדוני את ארזי לבנון ויקידם כמו עגל לבנון וציון כמו בן רמים כמו בן רמים איי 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 כל אדוני עוזר לבוטש כל אדוני יחיל מדבר יחיל אדוני מדבר קדש כל אדוני יכול יעלות ויחשוף יערות ובחלו כולו כולו אומר כבוד איי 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 אדוני למה בו ישב וישב אדוני מלך לעולם אדוני הוס ועמו ייתן אדוני יברק את עמו בשלום נאי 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 nine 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 ay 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 nine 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 ya na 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 nine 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 na ya na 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 nine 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 ya na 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 nine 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 nine. Please be seated. Ana Bakoach, page 22. We read the English side. If you would, may your mighty right hand undo the knot that ties us up. Almighty, if you would, guard as the apple of your eye those who seek your unity. Ana Bakoach. Ana Bakoach. בכוח גדולת ימינך ימינך תתר צרורה כברינת עמך סגנו צרנו נורא אנא בכוח בכוח גדולת ימינך ימינך תתר צרורה כברינת עמך סגנו צרנו נורא אנא בכוח גדולת ימינך תתר צרורה תתר צרורה כברינת עמך רינת עמך סגנו תרנו נורא נא גיבור דורשי ייחודך כבבת שומרם ברגם דרם רחמם צדקתך תמיד גומלם אנא בכוח גדולת ימינך תתר צרורה תתר צרורה כברינת עמך רינת עמך סגנו תרנו נורא nine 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 nine
turn to page 23 as we prepare to greet the Shabbos bride, Lechadodi. Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Lechadodi likrakala b'nei Shabbat nekabela. Lechadodi likrakala b'nei Shabbat nekabela. Shamur v'zachor b'dibur echad ishmi'anu el hamiuchad Adonai echad u'shemo echad l'shem u'tiferet. Ve'letchila lechadodi likrakala b'nei Shabbat nekabela. Ligrat Shabbat lechu v'nelcha ki mekor haberaka merosh mikedem nesucha sof ma'aseh b'mashavat chila. Lechadodi likrakala b'nei Shabbat nekabela. Mikdash melech ir melucha kumetzei מתוך אפך רב לך שבט בעמק אביך והוא יחמול עלייכם לך דודי לקרקלה בני שבת נקבלה הנערים מעפר קומי לבשי בגדיה תפארתך מעל יד בן ישי בן הלך מקרבה אל נפשי נפשי גאלה לכדודי לקרקלה בני שבת נקבלה התעוררי כי באורך קומי אורי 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 שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה לכדודי לקרקלה בני שבת נקבלה לא תבושי ולא תקמי מה תשתוכחי ומתי בה ככסו עניי עמי ונבנתה עיר עתידה לכדודי לקרקלה בני שבת נקבלה והיו לשמסה שוסייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך כמסחוץ חתן חתן הכלה לכדודי לקרקלה בני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תעריצי על יד איש בן פרצי בן נשמחה בן הגילה לכדודי לקרקלה בני שבת נקבלה בואי בשלום הדרך בעלה גם בשמחה ובצולה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה שבת מלכתה לכדודי לקרקלה בני שבת נקבלה לכדודי לקרקלה בני שבת נקבלה. Please be seated. We turn to page 27, Mizmor Shir L'Yom HaShabbat. מזמור השיר, מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר, מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת. טוב טוב לאהוב
Adonai, Ulezamer Shimcha, Elyon Tov, Tov lehodol Adonai, Tov, Tov lehodol Adonai, Tov, Tov lehodot Adonai, Ulezamer Shimcha, Elyon Tov, Tov lehodol Adonai, Lechagid baboker hasdecha, Lechagid baboker hasdecha, Emunatcha balelot, Emunatcha balelot, Tov, Tov lehodol Adonai, Lechagid baboker hasdecha, Lehagid baboker hasdecha, Ve'emunatcha balelot, Ve'emunatcha balelot, Tov, Tov lehodol Adonai, Tov, Tov lehodol Adonai, Tov, Tov lehodol Adonai, Ulezamer Shimcha, Elyon Tov, Tov lehodot Adonai. We declare God as sovereign of the universe. Adonai Malach, page 29. Adonai malach geud lavesh, lavesh Adonai ozit hazar, aftikon tevel batimot, aftikon tevel batimot, nachon kisecha me'az, me'olam Nasehu neharot Adonai, Nasehu neharot kolam yiseu, neharot yam mikolot mayim rabim, adirim mishvei yam, adir bamarom Adonai, adir bamarom Adonai, erotecha ne'emnu me'od, leveitcha na'avakodesh, Adonai lehorek yamim, Adonai lehorek yamim, mikolot mayim rabim, adirim mishvei yam, adir bamarom Adonai, adir bamarom Adonai. Please rise for Baruch, page 39. Nine, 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 nine. Yana, nine, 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 yana, nine, nine, yana, nine. Nine, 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 nine. Yana, nine, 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 yana, nine, nine, yana, nine. Baruchu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Yadadai. Nai nai na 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 nai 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 yadadai nai nai yadadai nai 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 yadadai nai yadadai nai nai na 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 nai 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 nai
לילה ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. Ahavat Olam, page 40. אהבת עולם בין ישראל עמך אהבת תורה ומצוות וקיום משפטים אותנו לימדת על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו ואורך ימינו ובהם נגה יומם ולילה ואהבתך תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך שמות ישמעו מצוותי אשר אנוכי מצווה. ויאמר אדוני משה לאמור לו. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת. Page 44, מי כמוך. Nai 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 nai. Mi kamocha ba'elim Adonai, mi kamocha nehedar b'kodesh, norat tehilot osef eleh, norat tehilot osef eleh.
Malchutecha ra'u banecha, Bokei hayam livnei Moshe, Ze'elianu ve'amru, Ze'elianu ve'amru, Adonai Moch le'olam abed, Adonai Moch le'olam abed. Nai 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 Hashkivenu, page 45. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. Ushmor tzeitenu uvoenu lechaim u'shalom me'ata ve'ad olam. Ashkivenu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. Adonai, shelter us in the shadow of our wings. For you are our God. Please watch over us and deliver us. And you, God, are sovereign, merciful, and compassionate. Ensure our going and coming for life and peace now and forever. May you spread over us your canopy of peace. Baruch atah Adonai, who spreads the canopy of peace over us, over all the people Israel, and over Jerusalem. Please rise as we continue on page... Nope. He's going to continue the song. What? Sit down for a minute. Not yet. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. Now please rise as we continue on page 46. Beshamru. Vishamru b'nei Yisrael et ha-Shabbat לעשות et ha-Shabbat לדורותם ברית עולם. Vishamru b'nei Yisrael et ha-Shabbat לעשות את ha-Shabbat לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש,
ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה קידוצי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בגלה בגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם עולם מעלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר וירומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקדושה. בריבו לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמא ואמרו. The Friday night Amidah begins on page 47. This is a silent prayer. Use the words of the Siddur to guide you or the private meditations of your own heart. When you're finished, you may be seated. We continue on page 51.
Shalom Rav Yisrael Amcha Tasim Le'olam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Le'olam. Ki ata hu melech Adon lechol hashalom. Ki ata hu melech Adon lechol hashalom. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Le'olam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Le'olam. V'tov b'einecha levarech et Amcha Yisrael b'chol heit ובכל שעה בשלומך. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. תשים לעולם. תשים לעולם. We make peace together, O say shalom, page 52. Oh, say shalom bimromav, Huya say shalom aleinu, ve'al kol Israel, ve'imiru amen. Oh, say shalom bimromav, Huya say shalom aleinu, ve'al kol Israel, ve'imiru amen. Oh, say shalom bimromav, Huya say shalom aleinu, ve'al kol Israel, ve'imiru amen. Oh, say shalom bimromav, Huya say shalom aleinu, ve'al kol Israel, ve'imiru amen. Oh, say shalom bimromav, Huya say shalom aleinu, ve'al kol Israel, ve'imiru amen. Oh, say shalom bimromav, Huya say shalom aleinu, ve'al kol Israel, ve'imiru amen. Kaddish Shalem, page 54. Yitkenav Yirashem Me Rabba Be'alma Divra Grute Be'amlik Malchute B'chayechoni V'mechoni V'chayechol Beit Yisrael Ba'gala Uvizman Kari V'miru Amen Yehi Shmei Rabba Mevarach Le'alam Olon Me'almaya Yitbarak V'yishtabak V'yitba'ar V'ramina Sev Yithadar V'yinale V'yitalal Shemeri Gudusha B'richu Le'elam Min Kobrakata V'shirata Tushbachata V'nechamata Damiran Me'alma V'imru
Amen. Titkabot Sotahon Utahon Ko Yisrael Ko Davnu Shemaya Veimru. Amen. Yehi Shalama Rabam in Shemaya Vechaim Alinimel Ko Yisrael Veimru. Amen. O say Shalom Bimromav. Huya say Shalom Aleinu. Ve'al Kol Yisrael Veimeru. Amen. Back in early September, when Queen Elizabeth passed away, the very next moment, her eldest son, Charles, became king. Although he became king immediately, his official coronation ceremony was many months away. In fact, last weekend is when the event finally took place in London. The waiting period between accession to the throne and coronation is generally said to be because of the necessity of a period of mourning. Queen Elizabeth herself waited 16 months before her own coronation as queen, twice the amount of time as King Charles. But she was much younger than him when it happened. Perhaps the wait isn't only about a mourning period, but also about time for the people and the new monarch to get used to the role. Queen Elizabeth was only in her 20s, while King Charles, in his 70s, has been preparing for his role for many years. To be a monarch in Britain is mostly a symbolic position in modern times. But in ancient times, the king wielded actual power. The pharaoh was king of ancient Egypt. When the Israelites left Egypt, they left Pharaoh, and they left their lives of subjugation for lives of self-determination in a home of their own. But self-determination doesn't mean that they could do whatever they wanted. Rather, it meant that they agreed to follow special rules found in the Torah, which are the rules of a just society. In our parsha this week, Behar Bechukotai, we learn about one of those special rules. We read, Ki tavo el haaretz asher ani noten lachem, veshavta haaretz shabbat l'Adonai. When you come to the land that I am giving you, the land shall rest a Sabbath to God. The law of Shemitah, which only applies in the land of Israel, is a law about taking care of the earth. It is about letting the earth rest in the 7th year. In that year, there can be no planting or harvesting. This is known as a sabbatical year. Last year, I was living in Israel during a Shemitah year, just a sabbatical like that. And what stood out to me was the myriad of ways that people have found to circumvent the Shemitah rules. For example, you can plant things in planters that are elevated above the earth. Or you can take the more radical step of importing food from outside of Israel. I'm sure there are legal loopholes to getting around Shemitah that get even more creative. But to me, these loopholes miss the point, the significance of Shemitah itself. A year can be a long time, yet this is meant to be a year of respect, a year of attention to the earth, of awareness and gratitude for the environment. Though it might be perplexing to think about a year of time that is spiritually elevated, it is part of our tradition. Just as it is part of the British tradition to have many months, sometimes over a year, leading up to coronation. Their coronation tradition dates back more than 1,000 years. Our tradition, whether you believe in the documentary hypothesis or not, dates back even further. And perhaps because of the pull of tradition, there is something special about the Shemitah year. In the second half of our parsha, which is the very end of the book of Leviticus, we are told that if we follow God's commandments, we will have blessings. Though we know that it's never that simple, I believe that God is establishing a sort of covenant with us here.
If we take good care of the land, especially by allowing it to rest, we prosper. This is because land needs to be looked after and taken care of just as people do. If you've ever wondered whether God is an environmentalist, read Parshat Behar Bechukotai, and your question will be resolved with a resounding yes. Last week, we read about all the special moments during every year, the festivals that all the Jewish people are commanded to observe and celebrate, starting with Shabbat, which is a weekly event, followed by Pesach. Then 50 days later, there comes Shavuot, and about 4 months later, Rosh Hashanah, Yom Kippur, Sukkot, and Shmini Atzeret. And so, our Parsha's other theme is a continuation of what we learned last week. In order to enjoy the special moments of the year, you must take care of not only the land, but of yourself. You must remember to rest so that you can enjoy the blessings of our tradition. Whether through means of recognizing holiness of land or through means of celebrating festivals, holy times of the year, there are multiple ways to carry on tradition for the good. Back in early September, when I returned from Israel and started interning for my final year of rabbinical school, everyone started calling me rabbi. And in a way, I became rabbi then, even though my ordination was many, many months away. A rabbi can sometimes be a symbolic position in our progressive stream. Though we don't look like the rabbis of the ancient world, and I certainly don't, rabbis help others in carrying on the tradition for the good, whether educating one-on-one on how to daven, conducting a communal prayer service, celebrating Shabbat or Chagim with formal blessings and a festive meal, or teaching Torah. There are many things which rabbis do and which I've had the pleasure of doing as a rabbinical student. I stand here today, 10 days from ordination, and I think about the people I've learned with and prayed with and celebrated with already here at Beth Sholom. With people like Joe and Janet and Myra and Larry and Rabbi Elaine and Harvey, I could name a lot of people already, but I am amazed by the welcoming community, the way people stepped up and have led morning minyan, have engaged in learning different subjects, hosted Friday night dinners, and most of all, the capacity to gather together in bad times and good. It is because of this community that I've found the confidence to step forward from my native land of Los Angeles and lead the Jewish world here in Las Vegas, home of the Golden Knights, where in just a few months I will begin as assistant rabbi and religious school director. I want to give a special thank you to Rabbi Jonathan Hudson, to all the religious school teachers, to DJ, to Sonia, and to Nancy, and to Liz, and Rabbi Goodman. I have immense gratitude for the ways you have welcomed me as a rabbi. Shabbat Shalom, and Toda Rabbah. If you're able to do so, I ask that you please rise. Shalom Aleichem is on page 73. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem l'shalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon. Melech Malachei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Baruch Hu ani l'shalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon. Melech Malachei Hamlachim
HaKadosh Baruch Hu. Tzeitkhem l'shalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Mi Melech Malachei HaMlachim, HaKadosh Baruch Hu. Please turn to page 55 for Kiddush. Are there any children in the room who can come up and join us? Children in the house? Anyone? You're only as old as you feel. Come on up. You can bring baby doll too. She can come. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei puri hagafein. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kedeshanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho be'ahava uvratzon hinchi lanu zikaron le'maaseh Bereshit ki hu yom tehila lemikrahei kodesh Zecher letziat Mitzrayim Kivanu v'charta Ve'otanu kidashta Mikol ha'amim V'shabbat kodshecha Be'ahava uvratzon Hinchaltanu Baruch atah Adonai Mekadesh HaShabbat. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamotzi lechem min haaretz. Amen. If you're able to do so, please stay standing. We are going to count the Omer. You can find this on page 63. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu al sefirat ha'omer. Hayom Shiva Ushloshim Yom Shechem Hashima Shavuot Ushne Yamim LaOmer. Today is 37 days, 5 weeks, and 2 days of the Omer. We remain standing. Aleinu is on page 56. Aleinu l'shabeach l'adon hakol l'teit kidula le'otze Bereshit shelo asanu koyei haratzot velo samanu k'mishpechot ha'adama shelo samchachenu kachem v'goralenu kechol hamonam va'anachnu korim ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שם נותן שמיים ועושה הארץ משום שמו. Kagatu b'toratecha Adonai yimloch le'olam va'ed v'nemar v'haya Adonai l'melech al kol haaretz bayom hahu yeh Adonai echad u'shemo Echad. Please be seated. Temple Beth Sholom is acknowledging the yortzites of Estelle Katz-Aberson, Esther Reichen Azus, Florence Berger, Arnold Berger, Samuel Bloomfield, Florence Brown, Boris Katz, Rosie Dondis, Selman Drachenberg, Yvette Dorothy Entrader, Gertrude Eisenbruck, Gussie Esper, Max Fellenbaum, Pauline Finkelstein, Leo Fox, Burton Gallen, Jacob Garber, Ken Glicken, Erwin Selig Goldberg, Molly Golden, Morris A. Chazan, Howard Jacobs, Brett Kahn, Goldel Kals Nelson,
Adele Karchmer, Karen Ray Klein, Dr. Gerald Lansk, Nate Mack, Bill Marcus, Andrea Mazer, Mark David Moskowitz, Adolf Nadel, Boris Premack, Heather R. Sachs, Faye Schwartzer, Max Waldman, Aaron J. Weisberg, Melvin Wolzinger, and Frida Zabanovsky. Mourners and those observing a yortzeit have an opportunity to say the Mourner's Kaddish, which can be found on page 58. Eid Gadal ve'Eid Kadash Shemei Rabbah. Be'alma divrach chirutei, be'amlich malchutei, be'chayechon u'v'yom echon, u'v'chayei dechol beit Yisrael, ba'agala u'v'zman kariv ve'imru. Yehei Shmei Rabba Mevorach Le'olam Olamei Amaya. Yibarach ve'ishtabach ve'itpa'ar ve'itramam ve'itnaser, ve'itadar ve'itale ve'italal shmei dekudsha Barichu. Leila min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, damiran be'alma ve'imru. Amen. Yehi shlomo rabba min shemaya, v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru. Amen. Oseh shalom bimramav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol b'nei Yisrael ve'imru. Amen. Please be seated. Before I call up Bill for the announcements, I want to acknowledge that we have two friends visiting us all the way from Eretz Yisrael. In fact, my new favorite place in Israel, Ramat HaNegev. For those of you keeping score at home, that's way, way down south near Beersheba. Okay. I was lucky enough to have the opportunity to visit this very beautiful and holy place in Israel last year as a part of an exchange program. And I got to say, I told them last night, it reminded me of Texas where I'm from. There's lots of space and friendly people. They're the Texans of Israel. And so we're welcome. We're so glad that we have an opportunity to celebrate Shabbat with you. And one day in Eretz Yisrael, hopefully very soon. We now have an opportunity to hear some announcements from our president of our congregation, Bill Mason. This might be better. Yes. Thank you very much, Rabbi Hodson, Rabbi Michelson, DJ. Shabbat Shalom, everybody. Nancy, where are you? Thank you. Please join us tomorrow morning at 9 a.m. for Shabbat morning service. Also consider joining us during the week for morning minyan, which begins at 9 as well on Sundays and 7:30 Monday through Friday. To be clear, morning minyan 9 on Sunday, Mondays through Friday at 7:30 a.m. On Sunday the 21st at 10 a.m., Women's League will hold their donor luncheon. Please RSVP by May 14th and speak with Kim. Thank you. On Sunday, May 21st as well, from 1 to 5, Kadima and USY will hold their end-of-the-year party at Cowabunga Canyon. This event is free for all USY and Kadima members and includes a pizza lunch. RSVP by Wednesday, May 17th. Early sign-up has begun for Kadima and USY for those who are going into grades 4 through 12. A free USY Las Vegas water bottle is yours if you register by August 6th. Speak to DJ for more information. Tuesday, May 23rd at 6 o'clock is the TBS annual meeting. All current members are invited to attend. We'll make it short and sweet, but please attend there on May 23rd. Thursday, May 25th, beginning at 8 p.m. with Mariv. Maybe I'm reading that wrong. Beginning at 8 p.m. with Mariv in the Steinberg Chapel will be Tikkun Liel Shavuot. This year's theme is Making Connections. It will be held in person and online and feature Rabbi Goodman, Rabbi Hodson, Rabbi Michelson, and DJ. Full boat. Details for these events can be found in your Shabbat handout and weekly TBS mail. Following services tonight, please join us for Oneg in the large social hall. As always, if you know of a temple member who is in the hospital, ill at home, or in a nursing home, please contact the temple office and let us know. If you're new to Temple Beth Sholom and would like to know more, please see me afterwards. I'll be here. We can answer any of your questions. Again, Shabbat Shalom, and have a great evening.
All right, you know the difference between people who pray in the synagogue versus people who pray at the hockey rink, right? The people praying in the hockey rink mean it. No? Oh. Ay, ay, ay. All right, well, hopefully they're praying hard. Hopefully the Golden Knights are doing well. Millionaires on ice. The extra hard we pray, hopefully they'll get some pucks in the goal. We're going to conclude. Adon Olam, please rise, page 211. Followed by our special blessing. Followed by our special blessing. Adon Olam, Hashem Malach, B'terem kol yitzir nivra, Leit nasa, v'efso kol, Azai melech shemo nigra, V'acharei gitlot hakol, Levado yimlok nora, V'hu haya, v'hu hover, V'hu yeh b'tifara, V'hu echad, v'ein sheni, Lehamshir lo leachbira, V'li reshit, V'li taklit, V'lo ha'oz, v'ha'mitzra, V'hu eli, v'chai go'ali, V'tzur chevli, be'etz sara, V'hu nisi, umanos li, V'nakosi, be'yom ekra, Ve'adon, Avkid ruki, Ve'eti shan, Ve'aira, Ve'imruki, Gevihati, Adonai li, Ve'lo ira, Nai, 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 Yivarechecha, page 75. Let us come together and embrace as we share the warmth, the beauty, and the light of Shabbat. Yevarechecha Adonai v'yishmerecha. Ya'er Adonai panav elecha v'yikunecha. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. Yevarechecha Adonai v'yishmerecha. Adonai oz le'amo yitain. Adonai yevarech et amo v'shalom. Shabbat shalom. Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu ve'al kulam. Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu ve'al kulam. Salam aleinu ve'al kol ha'olam. Salam shalom, salam aleinu ve'al kol ha'olam. Salam shalom. Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu ve'al kulam. Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu ve'al kulam.